ngasi amuk mayam gidamakta anauba video amaga loinana puduna laksari video ase khangdaba sing gidamakta de thoidondona kanagadra khanjai samamnaba wakhal leiramaga su ko fattaba wakhal leiramaga su thoidondona kanagadra khanjai aduna loiba hau yengbiyo khoi si yumda sabase mafam se phai phatte adai Engkholda sabasu phai phatte masigi samamnaba amadi fattaba mafamda saragana kari tawraga phagadage kari puja tawraga phagadage kari wahi sinaraga fattaba singdu ngakthoknba haibabagidamata aina lairol haiba tare ko lairon se akhang hai sing haib tare ko ahal laman sing gi pautaki matungina phangjabani adubu tongan tongan ba magi oja guru haiba tare ko madugi matungina tongan ba lairon so dum lairamba yai adubu aina ngasi mayamda haijagadaba lairon lasida dumak kanagani haiba se thajaba thambiraga adum sijinabiyu khoibi ningthau khoiren khoi makhan se makhan yam lege ko any khoi mo je sinoba pamdaba mafam habdi fattaba mafam sing moi mairam gumba makha moirang laichi singkhai haiba sing je sa taragadi imungdu da sa taba awana nangba aki khang nangba asiana yawba masimba se oigalle hainei ahalaman singna aduna masi kanan su pamnaroi adu karigumba sa taragadi imungdu leibe mipum khudimak se matha sadune wakhan nungai roiba kari tholakadage habdo madu koknabgidamakta aina video se mayamgidamakta khudon tamjabane masida puja ama change masi puja si ya kashu mayek changba nate laina layana laiwa haibani aduna haiba laiwa natraga lairol ase sonbiraga adumak afabu oigani puja si tawba matamda changada polam sing hagadi lala tolama changani adagi ising khujai ma haitare ko ising asengba khujai ma changani adagi hairuk pana adagi dop ama thangmai akoigi candle nataga thangmai haitare ko sima adagi dakhina ama sikhaktane changduise masida laiwa se haigadaba amuktang hairaga dum isingjida sonbiraga adagi adai akoibada chaibigedaba khoida direct chaigedaba nateba ko akoibada chaibiraga habadi tanthoe habagi wakhalol amada chaibigedaba ne ado laiwa si mu haijarake ko ina jam khoina khoidi khoibu singdana khoigi lauri yumpham kani khoibu singdi kaida lei kawbu singi awang thangba lukmaina khuding saba lamse nakhoigi lamni hojik na khoina leiriba sidi laining thogi jaga ni laining thogi jaga da khoina leifade naram damda hankhro haiba wafam se isingsida solaba matungda isingda chaithok piroba akoibadu da khoida direct chaidabida haitare ko tanthoi habigi wakholo lamada chaithok piyo aduga adui matung tabadi khoido aduma akoina upay ama tawraga ko numituda natraga su nongalaga bu oraga su masana masa paigradi yare adu paida taraga dum akoina upay am taw lokthok piba yai ko kasu akai ba leite madugi damakta video asigi damakta like subscribe tawiramo mathang tarakpa video sing nongai ba kanar ba kaya ga loina na puduna amuk laksage